Sakantikon rimchaksoa. Ia biap dakpile plain ong·a nibo. Ado sen dakpile asoya. Silprata. Bidi suikan. Jik jik amri nokmongin dakpile bagan bang·a saba ia. Exam, exam. Sakantikon rimchaksoamo ia angni gitalgipa blogona, nimnade video-rangko ra·na gita man·jaia, chinga da·o exam ong·enga, nimnade exam sia matchote. Da·o ia Ranggolbari Ranggol. Exam matchotaniko. Ripengrang, da·ode chinga Ranggolbari re·bae exam sea dong seman nimna. Sko ding·amo, nimna mind fresh ka·na re·baenga. Ranggolbari rombaenga. Ripengrang, sakgni sakgittam. Ranggolbari nikkuja ari da·osa re·baenga. Na·simang niangbo. Ranggolbari, Ranggol. Sokbajok da·osa Ranggolbarina. Wari dongja jokon ia iano de. Ba bano wari dongpenga. O, ka·machi donga. O, sal ding·ehajok, Ranggolbari bol ka·sin komiaha. Da·osa nika iako manderangni video ka·araro nika ia dolongkoba, bridge-koba. Oi, ino ka·toakenga, da·osa iba nika. Cha·ani ringani chips-rang donga. Hai. Ya, ringenga anga. Abo. Oh, iya. Ya, ringenga anga. Abo ringbo. Ringenga anga. Skala tak aja. Stingson. Oh, ya, Stingson. Gastric-ni sam. Energy bilakaikode strong energy. Oi, energy drink. Ranggolbari sokba dal·e. Ia ka·sina roenga dakpile, ka·sinangjok. Very cool place. An·sengaba biap. An·sengaba, an·senga. Ka·sinenga. Aro ia bro-rangko da·osa nika. Ikode da·osa gital. New friend. Ya, da·al gital ong·chenggipa. Oi, gital. Da·al chinga biap. Aro iade, bikode skangoni chade friend ong·a, nimangba nikgija ru·utjok bilsi bata bongpilamo. Classmate. Classmate, gimnade 11, 12 apsan ong·anikon ia degree-ode dingtang dingtang ong·aijok. Namokrang da·osa apsan ong·tepila final-o. Final-o niktaijok. Kusi ong·a dakpile. Aro biko nikna excite ong·a bilongen. Ia bikoba da·o ripeng ga·suaiko TikTok. Nika. Cheers, kawai nini norong aro. Oi. Ia sini jamansa da·o ia biapko nibataia. Sao call ka·engjok. Ranggolbari saba an·senga niaibo. Chinga da·ode ia Ranggolbari nokpenga, rokuenga. Ia chingni biap ga·subo chinga da·chin rona man·ja mande dongimina. Da·osa biap ga·subo man·a chinga ia. Ka·sin aro ino nakpile ka·sinbata. Rotobata. Oi, ino rotobata ni ane kule mo ai. Garochide rotobata ni ado. Oi. Ia biapko man·a ning aro mande bang·sima ia. Da·sioni re·baa chinga ino rojok. Ni mande bang·a ni da·odiko man·jok. Ka·sina dakpile kiptok ong·a. Auna man·gen ia, auna man·gen ino. Free, auna de. Nimangba na·tok na man·joro na·tok. Ia ro tapi donga rokti makan. Oi. Ia. Ina na·tok bang·a. Ina na·tok bang·a. Maiba donga, aro na·tokba donga. Chimi na·tokba donga, indiba ramram mesokja, bugaba donga inode. Ikon bugachip, nokachip ine agana ikon. Oi. Ia biapo skangni buga rani dongachimna ino nok oke. Iano da·ode, nokara da·ode, rongteke dongenga bini kusiaoni. Indiba A·chik itihaso dike agana donga. Ia biap Edenbari jolo ong·a. Iakon dal·a angni agananiko. Monatna namnika, mitela, sakanti mesokgipako. De, de, mitela. Maya, apa? Mairokom biap? Ekdom ka·sina. Ayo, man play. So tip top. Singa ka·sina. Top. Chiba ka·sina. Au. Share apa jadi na? Wah, dekki utum gual baba. Ai, yang na nanti jok. La, gari ba. Parking gari ba. Ripengrang, cha da·ode Ranggolwari ine ong·katengaha. Cha gipin biapon nianggen da·o, banoba na·tok jilgipa donga, na·tok bang·gipa donga na. Na·tok bang·gipa dongakon bama banoba. Ue na·tok bang·gipako nianggen da·o. Sal ding·a nakple. Genjira sane. Ia dolongko da·o nikjoka. First time nika de Ranggolwari. Re·ba dongkuja rongara. Churao dongama re·ba ja, skang dongkama re·ba dongja. Roama dongja. Ganol. Maiga nodi uiatani. Dongimin niamrang ne. Ia biap dakple plain ong·aniba. Ado sen dakple asoya. Silprata. Bidi sikana top de plain ong·aniba. Ianiba dakple plain ong·aia. Aro ia brion dakple gue bagan ong·asaniba. Ya. Nokma nokni niba chawari bak porde. Ichik jika porde nokma ong·gen dakple bagan bang·a saba ya. Ue, ia Ranggolwari jilchipakmo. Ai, ya, kaisa TikTok ong·gen de. By chance man·gakba dakode namachim na hido. Sandibo. Ingo nakple biapan sing playa. Ranggolwari remove ka·enga chinga. He, inde naktan thaba nangatokon. Nani de thaba bebe bebe. Bita tekata bebe ko. Bita tekata no. Ranggolwari Bridge nibo. Wow. Sal ding·a, io nakple. Ei, uko sakasing roko ka·sina. Oh, nakple ding·a. Light vehicles, rupees 400. So far away. Ia, chini rokgipa biap aiba ka·sina. Bus ko bani chaino, iba time na. Oh, la, dakple aram. Iarangba ka·sina iarang. Chinga da·o re·engjok, ianoni Ranggolwari ong·katenga, ian banoba na·tok bang·o donganiko mesokatenga de. Na·tok bang·o. Ianiko chinga ka·sina maikoba ra·na namenga. Fruity ra·na. Fruity. Fruity ra·na namenga, fruity. Ia Ranggolwariniko ringe nanggen ro. Ranggolwarini fruityko ringe nanggen. Aniko rimchaksoamo ia angni gitalgipa blogona, nimnade videorangko ra·na gita man·ja, chinga da·o exam ong·enga, nimnade exam sia matchote. Da·o ia Ranggolwariona chinga re·baa, nimnade da·o rojok. Nimnade da·ode chinga ianoni move ka·engahamo. Nimnade na·simang videoko namnika ong·ode niangbo, angna ka·sachakode shareba ka·bo. Aro gital mande re·bangode subscribeba ka·nako gualnabe. Nimnade da·o banoba na·tok jilgipa dongana, na·tok bang·gipa uko na·simangna mesokatgen. Na han nin dongaiba videoko bon·e, mo subscribe ka·gija niaibo. Unosa videoni me·surangko ma·sigen. Mo biap ma·sigen ma·sinja na·simang comments-o aganatbo. Nimnade kinchiniko cold drinks ra·na am·enga, ra·na ia·enga. Nimnade gario phone donangna, angni anga ino dongsoenga. Hai, niaibo. Mana we? Ian Pamorni poraigipa Harding Theological. Yeah, Harding Theological College. Yeah. Tausa nikenga de. Eba dongkuja ina. Chingaba ino, chingni Pamongba ino poraiengjok, ia bilsi matchotanga mijongmang. Apa baptis sama? Ha? Ya, kira chukte. Ia, gita na·tok bang·ana. Ari nikkujaba anga. Nikkuja. Oe. Adi re·ban dongkujaichide. Skangba. Oh. Rongkon dokan na be. Ia gita rongkon nana, traffic-na kenggiparangde ia isotaibo. Ranggolwari kosak maiba gita. Helmet dongjakba. Oi, helmet donggijaba. Ia na·tok bang·jok. Ino na·tok bang·ana, na·tok bang·a da·o mesokatgen. Iara na·tong nikenga, tango name sotgen. Iao, bang·adera. Cha·ani ra·bo niken konde. Na·tok bang·a donga ino da·o chinganiko nian dolongo. Nibo na·simangba. Nipaenga, na·tokde bang·engina. Ue? Ranggolwari. Maiba dakgipa video viral ong·engana konde na·songni. Maiko video? Be na·atenga? Na·tok nina, be na·tok nina, gimik na·tok nianggen, na·tok niangbo, chingaba nianggen. Ia ino ramao. Sakantiko rimchaksoa, ine. Na·tok ni nukai, na·tok, na·tok. Ranggolwari Fish Sanctuary-kon bera. Go, bang·ara indibo bang·a, ia, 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 nikam chingin ma·song ia. Aya. Andalgen kone andalde. Nikaigen, walu nikai bera, jabol ak nika. Wow, phone-ko angore cha·jolgen ai boni. Phone-ko angore boni cha·jolgen phone-kon. Ayo, bo. Yo, jabolan jabol sejok, nibo. Ya! Ranggolwari Fish Sanctuary bang·a, dal·a dongkujakon dakoba nidana. Dal·a dongacha, mije chi dal·o mitam katakon. Name nibo ian, ingen na·simang ia. Ere kanga sal sinde. Oi. Oi, urangde helicopter rakbaengajok. Helicopter ma? Oi, ei, ura. Dal·baengajok, nibo helicopter rakgipa na·simang nikne. Ia, dal·baenga mo. Ino? Bang·mancha dei. Jabol dakpilai. Ira mai dakgipa na·tok ira. Ian apsan ba? Ian chini a·kolo dokaime gita dolong. Sanctuary SAN samo. Amo. Tasoha. Isla. Oh, bang·a dani ira. Ya. Muri ra·bo namachimo an·ching? Ino man·achim muri. Ra·janaha na? Ra·janaha? Nikara, nikara. Yo. Ui, dal·a donga. Mande re·achi ja·rika nibo era, mikkang mikkang nibo era, ja·rikaia. Era, era. Ja·riktela era, nia, nibo ia. Ia, ja·rikba nibo bang·e jinma jinma. Oh, dal·e ja·rikba. Mande re·achi ja·rika. Mande re·achi ja·rika ia. Yo. Oh, Darichik ia, Darichik song, Darichik. Rongkon gita sokajok, Rongkon. Main road sokjok highway na. Rongkon Bridge. Toi, chuka mara banona. Ino? Chandmari Playground. Phillips, Mason Phillips, Mason Phillips. Nak bia mo, me·chikde. Ringwe, Ringwe. Ian gamjak jarichi rama. Ronggre Bazar. Ia, kai. Alright, building-kon nikna. Jockey.